sudah rayo. Oh, bukan bincang pada kan. Tingga mandian sajo tu yang sudah rayo. Dia mana ni? Ya. Ya. Aku dah nak talang. Nak talang. Habis tu, Bang. Awas, nanti lain. Apa? Jadi hari ini kita berada di Bobo Talang. Jadi kita mau menginap di sini. Ah, itu pemandangannya. Karena kita tadi tibanya malam, jadi intinya nggak kelihatan view-nya. Nah, mari kita lihat kondisi koteks ini. Koteks itu, koteks itu, koteks itu. Kita buka pintu dulu. Nah, ini warga-warga yang udah standby di sini. Nah, jadi tunggu besok, nanti kita bikin, kita nanti lihat view pagi di sini. Ngantuk. Pagi, guys, pagi. Oh, pagi. Pagi, Bansai. Pagi, Bayu. Oh, Bang Sep. Pagi. Eh, pagi. Morning. Ah, morning. Ah, pagi, dunia. Ah, alah tinggi sih matoari. Kok pagi ya kini? Wih, rancak, Pak. Hari ini kita berada di Pariaman. Hari ini rencana kita mau ke Pasaman Barat. Kita, ya, kita ke Pasaman. Dan sampai jumpa di Pasaman. Oke, kelas menyala. Lah. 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 Jalan, jalan lah. Travel Padang dah. Action. Eh, alah. Baru jalan saketek nyo. Lah lalok, iko lai kecek ndak lalok kah. Eh, pancang. Cut. Ngantuak ah lah dek Uda. Pariaman Padang ko dakek dek ko nyo. Bara santai nyo, ndak lalok di iko ko doh. Wah, tiok hari batanggang ko mah. Cut. And action. Kok iyo ka manumpang ka Padang, naiaklah, lai ado bakawan ambo mah. Langsuang sajo. Hah? Baliho banyak bana, Pak. Bang, manga abang moto-moto ndak jaleh se ko? Kicekan sia yang dipoto ko? Tu mangkonyo mah, Bang, baraja awak tu di sakolah, bia tahu etika, ndak buliah sumbarang se moto urang tu doh. Eh, Bang, abang ko samo kayak laki-laki pada umumnya se nyo, ndak jaleh ko ah. Tahu Bang ndak, awak se mah. Yang judul lalu jo di-ACC dek dosen lai. Alah lah, dosen se yang jadi masalah, ndak usah abang lai jadi masalah kini ko. Bagai-bagai se mah. Ah, aja caliak. Nah, ini pasan doh. Dia apa Jawa? Eh, orang. Kurang emang. Apanya? Itu kontak saya. Oh, kontak saya dibuka, Bang. Soalnya kalau dibuka, kan api lewat begitu. Oh, potong saya. Oh, ini potong-potong tu, Wak. Soalnya ibu masih potong. Bang, ah. Nah. Oke, nice, nice. Kita ada doorprize tiga, tiga apa ya, tiga hadiah ya. Ada hadiah spesial dari kita, kuis.